Күндү биһиги бетерәннәр бит, убастабыллах коллегалар быт, сери кемин оҕолоро, Николаева Лукерия Акимовна, Николаева Евдокия Гаврильевна, Сивцева Людмила Дмитриевна, Макарова Августина Ивановна, Бүлүү улуһун педагог библиотекардарын аттарыттан улуу кыйы өрөгөйдөөх күнүнен ис сүрэхтен ити истиң эҕэрдебитин тутуң. Эһигини, сери кемин оҕолорун, уһун кемҥэ үтүө суобастаахтык үлэлэн хас да көлүөнэ ыччаты иитииге, оҕолорго үөрэх билии бигэ акылаатын уурсубут өҥөҕөтүн умнубаппыт, сыаналыыбыт. Уһун жоллоох олохтонуҥ, чеген доробай сылдьыҥ, үтүмэн үгүс үөрүүнү эһиэхэ, дии кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар баҕарабыт. Өссө түгүл улуу кыайы күнүнэн. Эһиэххэҕэ анаан кен тутун кен бүлүү. Лукерия Акимовна Николаева хоһонунан эҕэрдэбитин ыытабыт. Холоона биллибет хорсуннук, харсасуох өстөөхтүн капсыхан, төрөбүт туйдуну көмүскэн, төлөннөөх геройдар боллугут. Ис котой уята билибит, ис герой дойдута билибит, кен тутун үннербит килбиеннак жоңунан, ар саргаатырбыт албаннаах ааккынан. Үһүнэн өстөөгө сүтере, субуллар уотунан суухара, сухаллык бергенниги пыта, снайпер Тойгуна Миронов. Вот силле охсугу одерга, оңоргу береги былжахы. Ол оға хорсуна командир Кандаков поппыта өстөөгө. Бүт өрүс будуллары долгуна, байеспыт Миколай Нюргуммут, боочука иһиттин пулемет, уотунан суол ахар дьонугар. Тапталлах бүжүгүт коратын, эбәгат рору берегер, үйлер тухары күлүмнен көстөөгө үскөмүс сулускут. Алааскыт айытын алгыстаах ааккытын айы дьон быһаннар астынан махтанан аахары ахтылган сэргетин астылар. 5-15 сыл кыйыны бар жоңмут эһигини санаата, керестен санния кен тутта, параттан нергетте дойдугут